iti MPBC Drama Production Center, kan daytoy nga istasyon. Maisagot kada kayo tinaduma-duma nga istorya, anaadaw manipod kadagiti bersikulo, mabasa iti nasantuan a libro. Ngarod, tunggal madanon ti kastoy nga oras, kadwaan da kami babaan ti panagdengagyo kadagiti radyo yo. Kat imdengan nyo ti tunggal pasat, dagiti patangatang mi, nga istorya kada kayo. Tababaan dagitoy apakasaritaan, makaagsaw kayo iti naimbag nga adal, kan sorsoro. Pauluan tayo daytoy a programa iti Dala, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yo amin papagayam. Inta ibasa ti Levitico kapitulo 19 bersikulo 17. Diyo ipampan ti gurayo iti siya sinuman nga makilinawag kayo kenkwana tapno di kay agbasol gapo kenkwana. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan ama itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Rumuarak pa'y mama. Inawis nak ni Wilfred agayam ko. Tamapan kami ka nagpasyar iti agduduma na pipinta sa lugar. Talaga na usam ka pailaang kadagiti kakastabang banag, iho. Di ka agdanag mama. Balik bayan ti gayam ko. Ado ti kwartana. Iso ti makaamu iti amin. Iti panagpasyar mi. Ngam nabiit kayo pa'y anagkalay sa iti asawam. Ang mga nood na makunana, gapo iti kinausam mo asumursurot kadagiti babarkadam, iho. Naanos da asawak mama. Man nakawat. Sa bagay, madlaw mo't ket di itilangana. Naanos. O sige mama. Makaamu kayo pailangan kini Elsie nga asawak. Mapanakon. Ni pare Gutierrez, awan ka di dita balayo, Elsie? Ay, awan manong. Rimwar, tada ka no outing da kadagiti babarkada na. Nah, apay ngay? Tadi kayo mo't nagkuyog adwa? Masapul payla ay manong. Awan kasta ibantayam ti asawam. Amang ano na yunan na ka. Saan man atila ibagbagam, manong balanggi? Ay, sapay gwapo mo't ni pare Gutierrez. Yan na asidag-dag iti babalasang kenkwana. Anya? Uncle! Ay na, nasayatan na kaumay kayo mat. Tapno ag-enjoy kayo. Si kamot gayam, Conchita. Jaknam naman na sumaruno kayo mo't kada kami dito eh. Wan, Uncle. Gaputa excited kami mat kadagiti kabatch ko nga umay. Kasta ka di? Umay ka, Uncle. Ag-picture taking tayo pa'y. Tapno ang damot remembrance ko iti pa nagsublik man na ni abroad. O sige, Conchita. Ay, wan gayam. Di asawa yung ay. Diyo ka di kadwa? Oh, nagbati di balay. Di namot kahit di sumurot kanyak dito eh. Kasta ka di? Mala, umay kayo nga roden. Ag-picture taking tayo. Adakon, Elsie. Kumusta ti outing nyo? Mayat enjoy. Sayang, tadi ka ngamin simurot kanyak. Mabainak mo't gamin. Amangan no adda makunada. Sigakit di mat. Managbabayin ka launay.
Wen gayam. Nalpas kamin anang rabi ikan ni mama. Idasaran kan iti kanam. Saanen, LC? Napsugak pa lang. Nangan kami ngamin. Sakbay kami ang nagawid. O sige, umuna ka nga rudan ang maturog. Lepasak pa iti araramidak ijay kusina. Ala, ingka maturugan. Taamok anabambannog ka anagbiyahe. Lakay. Nakaturugan ti asawak. Kita man ti cellphone na. At daladawan da iti igid ti baybay anapananda. Kita man lagi ti daduma a pictures. Adda babae anak kasalabay iti asawak. Nakaragragsak ti babae. Amin aladawan da. Kaabay nalatada ito'y a babae. Amangan mat no adda relasyon da. LC, bakit? Nakaluto akon. Mamigatan. Itay ka pa yung urayan. Sa anak ang mabisin. Mangan kalatan asiksika. Ne. Itay pa kasta ka, LC. Bigbigat na kami suot ka. Umisom ka mat Dinakman kasarsarita. Panawan nak ditoy. LC. Wen gayam. Agawid ak ija lugar mi ita. Anya? Tinasayat, orayan nak nga rod. Duwata mapan ija lugar yo. Saanan? Agbatikan diti balay. Taag subli ak tumutla ang siguro. Kalpasan ti sumagmamano nga aldaw. Anya ti mapaspasamak iti asawam, iho. Diyak nga rod mo, mama. Mas dawak. Takaslada pa kaluksawan na. No siya, awan mo ti amok na inaramid ko kankwana. Tinasayat. Orahay ka sumangpot ta asawak, mama. Angam na diyak mauray. Surutak langan iji lugar da. Nasaysaya at pay. Amwam, no apay akasla adda di na kinayat. Buisit ang lalaki. Addan asawa na. Ngam, nausampay la iti sabali ang babae. Diyak laing pagarob. Ingka manganan LC. Aldawon. Itay ka pa'y laapal-paliiwan, anak ko. Kasla na kaun-unag ti pampanunutam. Kuwan anang. Awan da ito'y. Anyang awan. Ay, diyak kaya ti kasta. No adda parikot mo, ibagam kanyak. Tabarang matulungan ka, anak ko. Basta na nang. Awan da ito'y. Sige, tapilitak timangan. Wano, adda diyo nagkinaawatan iti asawam. Iso akasta ka. Nanang, pangaasiyo. Di kay agdamagan.
Ala, makaammo ka nga rod, anak ko. No, adda parikot mo, kat di mo kayat nga baga kanyak. Awan pa'y laang ti asawam, makalawas at tinapalabas iho. Wan nga rod, mama. Tinasayaat, mapan mo surutan ijay lugar da. Urnuusan nyo adagos no anyaman ti di na nagustuhan kan ka. Mama, Day tantumat ngamin, tanaesem kapay laang ako mo'y kuyog kadagiti barkadam, kat amom lang aroden asi aasawa ka. day tanga ti di na nagustuhan kanya. Wano, adda pa'y sa bali. Tinasayat, mama. Surutak lang ang taasawak iti lugar da. Masapol ang maamuak noon niya talaga tinapasamak. Simurot ka pa'y laang dito eh. Elsie, apay kadakasta ka. Anya ti parikot. Awan! Matlagayam. Alang rod, agawid tan iti balay. Sa nabalit na ipakada kamatan ka ni nanang. O sige, agawid ta nga rudan. Oh, ada kamat gaya man, Elsie. Kumusta kayo ni Gutierrez? Kuwa manong, nasaya at ta nagkita ta dito eh. Apa, Elsie? Adda ka ti amom a babae ni Gutierrez. Ha? Awan mat. Pangaasim ta di ka aglibak manong. Ibagam kanyak ti amom maipapankin ni Gutierrez. No may papanit nakarelasyon na, adon Anya, nagsisiksida. Ada pa kit di foreigner nakarelasyon na idi. Idi kada na dya, brod. Ang siguro, saan nga isoda ti para iti tunggal maysa? No dikit da kayo. kasta ka di. Ang idi day jay, ita, sanain. Tada ka nga asawa nan, Elsie. Di ko nam. Ngam adda saan mo nga amo, manong balanggi. Umaygan pare. Aginom taman. Kakaisuna na granata dito eh. Una. Tigagdanag, tasyak ti makam mo. Basta kuyugan na nga ginom ita, ha? Agyaman na ka. Ay, gayam. Kumusta? Ti adda asawa na. Ayos. Mayat pare. Kasi ti kunada, kompletos recados. Aguray ka man. Hmm. Anya tikat mo asawan iti kompletos recados. Tikat ko asawan, ada ragsak, ada ladingit, ada riri, ada rigat, kanta dumapay. Dahil tikat ko asawan pare. Kastaya. Malaki din, uminumtan. Ala, umay ka nga rudan. Mapantay ti day tapas dag.
Asan ni matan iti kumparik tinaginom. Medyo maulaw ka. Sana balit at dakon dito palay. At day tanti silit may asawa ka. Ne. Nakalaktiri daw. Nakaturog nga tan, Elsie. Elsie! Bakit? Nakaturog ka din? Lukatam ko maturi daw, tas umrugak iti silid ta. Bakit? Elsie. Nabartag ka si Mangpad. Ah. Saan adito iti pagturugam? Ah. Dita ka salas ang maturog. Anya? Si Kamat, Elsie. Di ka kadiyagong ungat. Napasubok lang ay minom. Elsie, tinong panagmatan. Dinak sa labayan. Buisit ka. Ah. Dita ka salas. Dita ka ang maturog. Elsie! Impanalpak na matintiri daw ti silid mi. Apay nga ta. Apay napudot ti ulo ni Elsie. Anya nga min ay ati ar-aramidam iti asawam. Awan mo at mama. Aklo na ka nabarta ka kasi mangpot idirabi. Tanagra na kami ngamin iti kumparek. Mas dawak. Katinong panak pa ni Elsie idirabi. Anya? Kasarsarida kiti bigat. Ngam, tinakmat sungsungbatan. Ne, apay ngay akasta. Amangan mo't no aginawan ti asawa, amiho. Diyak mo, mama. Ay, tinasayaat. Urnusan nyo ti bagbagiyo. Saan anasaya at ti kasta mapaspasamak kada kayo? Tinasayat. Liklikak pa'y lang ni Elsie, mama. Tano kas dyalat at ti Jarna. Amaan no mailaw anak ngagsawi ti di na magustuhan. Day taabag, Elsie, balasang ko. Mama, agawid ako ni dya lugar mi. Aguray ka. Anya aya tinagapaan yung agasawa. Saan ka di amabalin, adi mon patuluyan ti agawid, balasang ko. Siya kun, ti makisasaukan ka. Lading itak, mama. Nakapangad ang akon. Panawa ko ni Gutierrez. Balasang ko. Kaslamot tan iraman nakakagura iti kasta nga imbagam. Saan, mama? Saan kayo akagura? Tawan basulyo kanyak. Ay, sapay awan dito'y balay ti asawam. Diyak amo no sa dino tinapanan na. Tadi na mo't imbaga kanyak. Adda kamot manon, Elsie, anak ko. Anya ka di ayati mapaspasamakan ka. Nanang. No anya ti parikot mo. Ibagam atap no amok daramidakan ka. Natakwatak nga da babae ni Gutierrez. Anya? Babaero gayam ti asawak, nanang. Ada kasinsin narak na sa bali ang babae. Nakitam amis mo nga da sa bali a babae ti asawa? Wala nang.
Nakita tiladawan da adwa iti cellphone na. Kat, saan mo adinamag kin ni Gutierrez? No asino dayjay a babae akadwa na itiladawan. Sana nang ngamamok at na relasyon da iti dayjay babae. Nasakit tinakom ko. Gabutalip-liputan na ti asawa. Dukas taan nakitam iti cellphone ti asawam ti kunam aladawan da. Damagam no asino dayjay a babae. Nanang. Saan asigurado ti bagbaga manako? Kasayaatan nga agsubli ka iti balay ti asawam. Tapno makilin na wag ka kenkwana. Nanang. Sakbay akad ngam ti maisabanag. Panagdag ampay nga umuna no pudno. Sakbay nga agipapan ka, ken agimpen ka iti guram iti asawam. Saan nasaya at ti agat atap laeng anak ko? Madiday ta. Sige nga Rod, nanang. Agsubli ak iti lugar da Gutierrez. No day tati ko na yo. Una, tapno aglinawag kayo iti asawam. Narigatan. Amangan paykit dino pagarupan ti katugangam. Akon sintidurak nga inam. Ay na, maragsakan ak, nagsubli ka matlaangan dito ibalay, balasang ko. Wan mama. Takayat ko ti makilin nawag ka ni Gutierrez. Nasaysaya at matlaang no agsarita kayo anasayaat. No anyaman ti di yun nagkinaawatan, pagsaritaan yun ay tabalasang ko. Wan mama. Orayan tabiit, tanapan na sinabat ni Conchita ijiili. Patsyak nga intun madamdama, at dadan ditoy. Conchita, kunayo mama? Wan, balasang ko. Urayam, tamakitam to ida. Dagitadan, nakasangpot dan, balasang ko. Umay kong Conchita. O sige. Oh, nasaya at adda kayon. Ah. Adda dito iti asawam, iho. Ha? Nasayata si mangpot kayon. Ah, Ita, kayat kong aglin nawag ta Gutierrez. Elsie. Asino day takadwam a babae asim mangpot. Ni Conchita. Um, Inauna nga anak ni manang ko. Nagkuyog kami ngay may dito balay. Takailiw naman na makita ni Lola na. Diyos ko, bindot kayam ti atap ko. Kumusta kayo matan, auntie? Mayat-mayat ading. Ay, este, kaanakan, kunak ko ma. Wan taasawan na kayo matan ni uncle ko. At to'y gayam ti pasarabok para kada kayo, auntie. Bangbanglo, toothpaste, kan sabon. Ay na, agyaman ak Conchita. Awan anyaman na, auntie. Kaya't ko laang tagsubad ka niya, uncle. Gaputa pinagadalnak. Aging ka nakapanak ija abroad. Kasta ka di? Wan, auntie. Sige, panawan kayo pa'y. Inakman makisarsarita ka ni Lola. Iso ngamin ti may sagagarak dito'y. Sakbay ngagsubliak ija abroad. O sige, Conchita.
pakawanin na ko, ma. Elsie, Dandani nakaarami na kiti saan amay parbang. Gapo iti panagat-atap ko. anya ti kahit mo asawan? Inatap ko ngamin nga ada relasyon nyo kan ni Conchita. Gapo iti nakita kaladawan nyo iti Facebook. Kan tinakita kaladawan nyo iti cellphone mo. Anya? Uwan lakay. Ngamin, kanayon akaabay mo ni Conchita. Kanayon asal labayam. Dahita ka di tinanggurguraam kanyak. Bakit? Kunaklakit din. Noon niya nadagsin abasol tinaaramid ko. Takilata ginuranak. Pakawanin na kumalakay. Basol ko. Tadyak mat ngamin nagdamag adagos kan ka. Kan, jak nakilinawag kan ka. Ano nga raw dan? Kuston, Elsie. Saan ka nagsangit, ha? Napakawan ka na. Analakit ti asawa ko na yan. Nasaysaya at amarisot adagos ti anyaman aparikot ti agasawa. Sakbay nga umununag ti sakit tinakam ken gora tapno maliklikan ti panagsinada. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Jonalyn Mensi Carino. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.